Haimena ze tingchua ma i, zai kelum, Yawang Riamme ne nemai, kapaîkeu zie 26, tingkum 2026, sumai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur Tengnoupal District Saivom Kulo ge 11 Indian Reserve Battalion, 11 IRB me bau bam ra hangge, camp tew ra hangge, tâtewchu dibe lam ge, Civil Society Organisation, CSOs, Tengnoupal me bau ne penui lung mak de lei ze kacheu de lei. Zai paube tâtewkeu dibe ze du, Kulo ge besuitew ra hangge ling gai ze bamme, local elected representatives zai concerned constituency gu MLA me zai Kulo ge bamme, kecham chamme stakeholders me ze du nguampau sua mak ze, tâ ze tewkeu di lei ze kacheu de lei. Pau ziegene aipau tedeu ge ze Civil Society Organisation, CSOs, Tengnoupal me lam gene du penui lung makbe sam ze sa ze chichang gai lei ze kacheu lei. Zene Public Transport Service, Manipur, Imphal, Nagaland, Dimapur zai Assam, Guwahati kak tenrui de ra hangge National Highway 2 mpui himdi ge bus gari ramme let kai dai ndi pechâng ge, mâ de dei kakleube ga ze Assam, Guwahati gene Manipur, Imphal i ne ze wangchang dai lu de lei ze kacheu de lei. Zai pau mpui himdi National Highway 2 ge passengers me je pungbe gari bus zai winger ramme let kai dibe châng ge tenrui ndu hangbe ze hezie kechum ne chang de lei ze kacheu de lei. Aipau lungge mâ de dei kakleube ngga ze zai kereime sipaime ramme ne reitat zai reiwang beibe ziegene. Zai Manipur Kukime ne lungpui ting ze bambe bam Churachandpur District ge chuna ting dengue rarit ze ransang ze la lei ze kacheu de lei. Manipur Churachandpur District ge dengue gu cases 750 peirei pat chang de lei ze cheu. Chirunne mak ze mina hangna du aipau rarit gene chai di de lei ze kacheu de lei. Officials mi ne sa ze aipau Churachandpur District ge dengue rarit gu pelane cases bam ze chuna 752 la lei ze kacheu de lei. Nzikum gu tei keda gai dege nzikum gene henai kum mâ det na aipau rarit ze kie di de lei. Nzikum ge du aipau dengue rarit ze Churachandpur District ge pelane 332 cases pat chang lei ze kacheu lei. Zane Manipur Senapati District Tapau Kulo ge ndanai tetibe hemamai kap lube châng ge gimi Central Reserve Police Force, CRPF, Cobra Unit ne nzenai damai tingchu sun ge kelak lak tatmi ze peube ta search operation ze tew de lei ze kacheu de lei. Search operation peube ta ze District Police benai Cobra teamme ne hero lu ze tew lei ze kacheu de lei. Tapau Naga Liangmaime kelo benai Tapau Kukime kelo ge nzenai damai tingchu sun ge penui ze du rang zai chichang gai mak ze kelak lak tatmi ze search operation peube ta ze tew lei ze kacheu de lei. Zai chige operation tewbe gene deikeleu gaibe zai nîm tat tibe hangga lei ze sa lei. Zai centre ne Indiaram State benai Union Territories deset ge District Collectorsme je Citizenship Amendment Act, CAA hingde kang gene chau ze Indian citizenship pei ra mei zai chau ze pei mak ra mei kacheube ze penui ne chi ra hangge rezie ze pei gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai centre gene chuna Indian citizenship District Collectors ne peidau duibe rezie pei gaibe state benai Union Territories ze Gujarat, Rajasthan, Punjab, West Bengal, Assam zai tribal areas, Tripura zai tribal areas, Jammu and Kashmir zai Ladakh ge lei ze kacheu de lei. Zaine Citizenship Amendment Act, CAA hingde ze ndaikau lau. CAA hingde ze Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsis zai Christian rasieme Pakistan, Bangladesh zai Afghanistan kedei gene tingkum 2014 nduikeu hezie 31 suage Indiaram ge lungwangme leine aipau Indian citizenship ngaudau duibe hingde du rangkau lei zai Indian citizenship ngau ra hangge ra zai teleu dau duibe hingde du rangkau lei. Zai aipau hingde law ze tingkum 2019 kum ge Parliament ge kamkeu ze pass tew gai de lei. Leuse du tingkum 2024 kum gene teitatew chu lei. Zai India ge SIM card gu rules pesie pezai bambe ta kachibe ze tat tibe hemamai ge teitatew chu de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze telecom operatorsme ze du SIM card lu ra hangge peria die gai ze luchang dime zua SIM ze pei ta ra hang, issue tew ta ra hangge rang gai nde lei ze kacheu de lei. Zai India ge SIM card gu rules pesie pezai bambe ta kachibe ge ze maximum mina hangkat ge SIM card ze sekui runne ngau gu lei, sekui luchang dibe chang dezaina SIM card ze pei ta gu de lei. Leuse du Jammu and Kashmir Kashmir, Assam zai North East State ge â SIM card mina hangkat ge maximum seruk runne ngau gu lei. Seruk lu chang dibe chang dezai na SIM card ze ngau ta gu de lei. Zai India ge onion tingragiebe zai sugar, chini mi ze nto sang ze hangleu gu rei lei ze kacheu de lei. Naka India pebâm kechâm châm ge tingragiebe onion mi pehit kg 1 ge 60 deitau di bam ramme du la de lei ze kacheu de lei. Mesuangka 25 pehit kat ge bam de lei, leuse du chuna pehit riak kat, kg 1 ge 60 deitau dibe bam ramme du la de lei ze kacheu de lei. India ge chuna tingragiebe onion mi kantobe ze â supply gene ngau ta dibe ziegene, tingsiabe ziegene, zai ling ze helutewme dagene du ngau gesang ta dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chini mi kantobe ze du tat tibe ndi keu ge 48 gene kg ge ngau ze bambe naka 55 hangchang di de lei ze du kacheu de lei. Hechai ki gesa 60 du deitau za zai cities kechâm châm ga 68 zai 70 deitau dibe bam du la de lei ze kacheu de lei. Chini mi kg ge. Zai Indiaram ge naka chini mi kantobe ze du factory gene du teleupat kesang ta di, zai kateleube bam ge teleupat kaibe ramme du supplies gene du ngau kesang ta di, zai tingsiabe gene hetau sugarcane tew'nsia kam dibe ziegene chini teleu rabe kene ramme du ngau ncham di de lei ze kacheu de lei. Zai naka Indiaram ge henapoine tingkum 4 gene pangkang kau du kangkeu heu benai kadekesiebe heu ze peita ra hangge restriction kai ndi de lei ze kacheu de lei, zuame ne du peita ra hangge. Zai Indiaram ge chuna aipau kangkeu heu benai kakesiebe heu henapoine tingkum 4 kau du peita ra hangge restriction kaibe deu za henapoine hangge i mak lei ze kacheu de lei. Zai henapoine tingkum 4 gene pangkang kau du aipau kangkeu heu zai kakesie heu ramme du pei ra hangge nang mak kau lei ze kacheu de lei. Zai recommendation ze Expert Committees and the Drugs Technical Advisory Board, DTAB ne pei lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi gu Health Minister Pankaj Kumar Singh ne ’nzenai dam mai ge sa ze, National Capital Delhi ge chuna ting H1N1 rare ze ’nto sang ze cases 1308 la lei ze kacheu de lei. Aipau tedeu gene Delhi gu Chief Minister Rekha Gupta ne emergency review meeting bam ra hangge kû gai bei ze bam de lei ze kacheu de lei. H1N1 rare teleu ra hangge doctorsme ramme du lamui zai reheu ramme du misongga ze la lei ze kacheu de lei. Mâ du ning katenangbe ga ze. Zai India ge Unified Payment Interface, UPI teitatew tat tibe ze tingkum 10 luai de lei. Zai Indiaram ge runne mak ze Unified Payment Interface, UPI ze kedeirei bam kecham cham ge rangkâng wangbe zai langtatbe teitatew dui de lei countries 11 ge. Zai Indiaram gu kecharangkâng langwangbe zai langtatbe Unified Payment Interface, UPI kedeirei countries kecham cham 11 ge teitatew duibe countries ramme ze Bhutan, Cambodia, France, Greece, Mauritius, Maldives, Nepal, Qatar, Singapore, Sri Lanka zai United Arab Emirates, UAE, aipau countries ramme ge du teitatew dui de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Guwahati Central Jail kebangki ge mina hang 65 peireime je HIV herarit ze nîm pat lei ze kacheu de lei. Assam Guwahati Central Jail kebangki ge kebang ge bamme mina hang 65 peireime dage HIV herarit nîm pat bro ge ze drugs tew ze kameneube meru tewbe gene nîm wangme Narcotics Drugs and Psychotropic Substance, NDPS Act hingde kanggene nîm wangme dagene nîm pat kangkie lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu zi 26, tingkum 2026, sum mai tingchua, kedeirei nsa pauliabe ze luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ndim leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.